Хьоме махкахой, бехк ма биллаш. Халкъ довлаш Ӏийр ду шу, Дала мукъалахь, Дала тӀаьхье беркате йойла кхин цкъа. Хьан йола сан хьоме йиш? Хьава. Вай нус мича ю? Со дӀаяха йолуш яра тӀаккха шуьга, сан къоман, сан йижарий-вежарий Ӏодика ца еш, со дӀа муха гӀур ю? Со хуьлу гӀиллакх долуш ю, хӀа? Аша шаьш эр ма ду, Деда, ма гӀиллакх доцуш яра иза. Едда яхана. Юххал Дала мукъалахь. Со кхин йогӀур ю. Кху юкъа Дала мукъалахь, со йогӀур ю. Вы умеете соблюдать дисциплину, вы мне понравились. Юкъа лелаш берш понравились. Тхьамдо или, я не знаю, в президиуме товарищи понравились. Очень всё красиво. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха нах дойла шу. К вам я ещё приеду, Дала мукъалахь. Мы ещё споём. Нускал схьадаллалц бохуш Ӏаш дара тхо. Вот просто я ещё раз хотела напомнить, что это профессиональные камеры, это профессионалы работают. Дала мукъалахь, кхана DVD, диск хир ду, DVD, да, ещё вот сейчас вот. Вайшинна дов дер дац, цхьанна адамашца йоцу дов дер дац. Я не тот человек. Я люблю дружбу. И память хир ю шуна, Дала мукъалахь. ХӀоранна юьхь-сибат хир ю шуна цу камер чохь. ТӀаккха вай массо а Дала дукха Дала дойла, Дала барт бойла вайна юкъахь, везан Дела. Ва марха хьайоле ял ванах, со охьа южале. ХӀара кӀажош чу йохуш. Къинхетамчу кӀажош лело хала ду. Цаьпцаьрга мотт буьйцуш. Калош лелийча, хӀокхул кхин охьа ер ю со тӀаккха. Почём ца олуш, хаза хир ю со тӀаккха. Вы заметили, какой сегодня замечательный день? И хьайогӀуш, я хотела просто вот, Ӏаш бохуш яра со, цхьа беркате хӀусам хилар ду хӀара. Беркате хӀусам. ХӀунда аьлча, догӀа а ца деана, цхьа хаза малх кхетта. Хаза де ду-кх вай тахана. Шеллой цхьа а? Со йоцург. Цхьа а ца шира. Дала шел ма лойла. Вай дегнаш Дала шел ма лойла. Везан Дела ву-кх Дела. Хаза Ӏаш ду шуна вайна хиъча. Халха йолуш? Халха ер ю, Дала мукъалахь, дӀаяхале. А? ХӀара вакх соьца халавала сатийсам. Со мел халахийр ю хаьа, соьга хӀокхара массара дӀаяла кхета, юхайоккхур ю бахалц. Вай марха хьаяллалц. Ва мархачка, маша я хьо хьоме нус, цунна хьалха таса куз. Кхалла нускал мерза моз, мерза хир бу буьйцу мотт. Дала барт цхьаъ бойла кхарна юкъахь, везан Дела. Баба, юкъ яккха чуть-чуть. Баба, юкъ, юкъ. Тогда маша, хьоме нус, ладно уж. О, йогӀу шу, йогӀу шу шун. Дела я хьо могуш-маьрша, ма хьайн хенахь йогӀу хьо. О! Хьаел, хьаел. Дела я хьо могуш-маьрша. Дала эгӀан цӀа ма гӀойла хьо, сагатделли бен. Дала барт болуш, иман, ислам долуш, мерза дахар лойла шун, везан Дела, воккхун Дела. Ты в такую замечательную семью попала. У тебя такая красивая свекровь. Муслим, я не видела Муслима, правда, но я надеюсь, он тоже хороший, если Хава столько с ним живёт, столько лет. Да? Или она его терпит, или она на самом деле довольна своей жизнью. Так, мича гӀан? Хьава, мича? Хьан йоьлху? Муслим, хьо вада хӀунда ведда? ХӀа, гучувелира, догӀу бу шу. Куьйгаш догӀийш массара ведда ваханчун. Муслим, Дала барт цхьаъ бойла шуна юкъахь, везан Дела. Ирсе дахар лойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Сфотографируйте нас, пожалуйста. Давай, давай, давай. Это песня для Мархи и для её новой прекрасной семьи. Фотограф, вас не хватает?